үтөгүнүнөн күндү сахабыт сиринолук доктору. Бүгүн саха сирин көрдүрөр итнер компаниятын хотугу сулус ого телерадио академиятын алгыстах түүлгө очуратта биритигер күндү маныга жиктер бүн китеп билгендер бүн көңүлдөн. Бүгүн би сахабыт сирин РСФСР унун сахасы сыр народный артист Ленин ордена Афанасий Прокопьевич Петров 105 сахагар анаммыт терехендер тустарынан кепсиек бит биолог бут барды эдер чакка кенчери чакта бүтүгөр аннанар онун биге сахабыттыла саха театры бар боллагана Саха радиолах, телевидениялах боллана, сахалы тыллах, кагеттардах боллана, сахалы тыллах, осколлардах боллана, кине антуйтуга бубилигин олонкото курдук карыска булга, онна сүппет солталаныга. Бүгүн бияга жерге жыкты тиен келен олороллор бу Хайдар Ичаттаргар олоругар бир дойдулактарын атын үйөтетери терибит терехин салаячыта Ульяна Горовна Белова. Кене ус алдан улуухун өлтөх нелеген муниципальный терилитин бахалын сол биячыда. Онда бу биге Афанасий Прокопьевич Петропут атынан бейдинге тяғын рота эмитин кинин директора Николай Яковлевич Артамонов. Нарауын. Николай Петров аймага биге сахабыт сирин тетин кайсыбытын үлетин бетеряне горной улуухун маганы нелеген башуатта олуктагы. Бейрис горной улуухун социальная экономическая сайдыйтын кылатын нехин бәлия кахайына. Саха сирин агаларын апшесне түмсүү анал бәлия кахайына. Бейге республика бут охукай түмсүүтүн үтөлө хатаачыта Петр Гаврилевич Сивсет. Күнді маңы сақасырын ұлықты ақтыра дырауларын. Жауанда бігеға тиен кәлен олар олар. Бәлірін атып бұт сұрағыр бұт бейді жыл ақтырын тұхынан тәрәхінгі көқті ақты күтті бұт. Бәйден ортас қолсын өрін әшілері Василиса Лугинова, онына Виктория Данилова. Өте күнінен дырауларын. Жа күнді маңы ел жіктарым біхеге бүгін жа эфирге өлелей біт, біхеге көрөөчүлөр біт, иштеачилер біт, 32-00-16-16, 32-11-16-16 телефондарынан, онна WhatsApp-ка ағыз 906-14, 220-20 ағыз, ағыз 10 ағыз, 10 ағыз нөмедерінен біхені кеттер бірге боларын, біхеге күсті хүмектен әйгені қол боты оқ біт. Бүгін біхе режиссердар Михаил Эверстов, онна Мария Новгорода бөлі бітін салайықтыры. Яна Гомолева. Те күнді маңыға жектарым бігі бүгін бұ аспыт неделіға әйгіне әлек кетігер бол бұд. Сүрдіғақ интерегіне бұ аспыт сылғы бігіға республика бұтығар театр сылы білдерілен бігіге дұқымныс бұтыр үлелебит народ аймитин даган үлеттерин профессиональный искусство үлеттерин таланна жомутун сөргүтөн сахабыт сиригер элбек саңа аттар багыта таксан келбиттире. А быйыл болгон народ аймитин сылы. Быйыл албанат онна айдыбыл сылы. Онан же биги төрөбү төйтүгө тапталып бүтүнөн бу бүгүн төрөбү төйтүп төр берилек болу бериге. Дөлөбүтүн камнаспытын Ульяна Горовна жигиттен халыкка. Бейдиңе кескелин тухунан, бейдиңе сайдытын тухунан. Оны билден турар Афанасий Прокопьевич Петров тоғынан. Чай, өте күннен сөтігін. Бәм тоғынан қылғасты кәпсер болақына. Бұл мен 2016 сылдақтан әлтоқ нәлеген жалты түрлі лейбен. Мен бәм бұл бәйдіңеға өлтірі бүтім, бәм осколоны бітер бітім. Бұл студиядан кілем барамын салғы манна әттін өлебін мантан сағала бітім дене текпін бағарауын. Онна бу биги элтөк бит нелиге туунан кылгысты кепсиреп боллакка икки бөлүктөн турар арылаак онна бейдиңе ден Бігігі атын нелектерге қолу атаққына икілі социальный бектардақ бұд қолу бұра өлтіқ бүтін нелегігер үйс осқолы бар, икі детсат бар, икі клуб, икі библиотека, толыру қачылған ролылар. Ол күрдік бігігі нелектерге тұға айсы өтік үйскі сайдан тұрар. Бігіттен тақсы бұд бір дөтілуақтар бұп балар кен тұтта аты бұд. Онна... Ал жоңғыты аттырын әме жоңғыты көрі етінер еқі? Бұл самай тұмыс тұттар кейбет, кен тұттар кейбет Айсан Николаевич Жүрков, оны деген Николай Николаевич Дегтерев, оны арас қайыз қаларының өлі едер қолы бұр бұл культура кетін санан Аллаққына Федот Львов бар, Яна Бәгіжаева бар, бұл бігеге білді ойдылақ бұтты бұл Афанасий Прокопьевич Петров бұт бар. Және алқас кеме бар, омнан кәйсіп болақ бұт бұт істеген әргетін көрді әбі. Жәйте, бұл үтеу жаннар құтыттан атын үйететеге бұл жә Николай Яковлевич өнерін нұрғыт әйметін кейінігер үдді ауш өй тәрәхіні тәрең өттігіт. Жә бұл тәрәхіндер ұлған енекі кескелдің болуқтақтыр, ән бәған сырдатан барыңын. Бұл мен әгіне әдір халы әчілері үңір бұт, бері бір үңір бұтым дейін. Бұл
нордиен көрөммин. Онна хана датын сирге үлөхам нас көрдүү бар бакка. Төрөбүт өзлөргөр келен же өттеринен өл болон огуру тенитен. Үлөли хамсы хетер кетен сүрдөн сеңери көрдүм. Онан же бойдер жөңгө бар үтүнү багарын турамын. Үлөгатер хам нас кетигер балаңы тегер таксан кыттыс бупутуттан. Эгин ач өтүк үлөли хетер кеттен сүрдөн сеңерин кийдим. Же Николай Яковлевич бу үлөгөн хам нас кенде хырда терабия ка бен. Эми бердиган батта. Медина. Сепча үтөкүнөн сагасырын уктуктура. Мен бем туспунан карадык кылгасы кепсир буллакка бемме бедигенден төрттөк бен. Эбелага хам арлактын төрттөктөр. Оннук уна бем тосул учутулабыдым. Бул культура кетер көмүнүнө. Антон Олучтулламрымын 16 сылтан. Афанасий Прокопович Петров атынан бедиге тагы Нарозаем Нитенкинин, директор Нулен Салат. Был Булана Афанасий Прокопович Петров под судьбес Юлий Дахла. Он был там Аствуд Аспка. Аспут Нендля Тосуньо Отут Кюнюгер. Терехми Туттон, Сылын Соругун Сүрінден Сетті Яқанада. Бехи Сылбут Сорук под Осынан Афанасий Прокопович Петров атын үйететі. Кенчари чакати дидем. Дебулога терхам насказер бу бейдиң оскулатын оғлорын ашу едік келен бары тарахың олоқ толору сырыттылар, шой батик капсиатлер, онны икі олоқ экскурсовод болбут оғлор мен хүддан сәңәрі көрдім. Дәрі бейеме бәбітін білгендер яқайын, онны қаяғыт сағылығы ретте шой батик капсиангетін тардан көбейін. Мен атым Лугинова Василиса, бейдиң орта оскулатын тоқсыз қаған өрін әчтебін. Бәйем үңкілір бүн, ұлыр бүн, онына спортынан жүректенар бүн сөбілі бүн. Ем ұчутал, нашальный класс ұчутала, ағам сол көлелер. Де бұл Петров Афанасий Прокопиуштуына нен ханға білдінду, әбетер же білер етінду. Қамтан білен хағылаңыз бұл өскірсі боттаты кеті? Петров Афанасий Прокопиевичі мен кене Сүйіз сағын толарығар білбедім. Вот, оны көп күрәшен, оға жаңын, де бес сылағыда құлыпқа кәлден. Аха, құлыпқа кене атының әрбеттірі. Олымны білбедім. Де бұл істәшілер бітер, көрәшілер бітер, кені тұхынан кәпсеңінен әбі бейі қабытын істеха, бейі көмей бәтін білгендерден. Ол кәнеттен, де бұл Петров тұхынан, еге республика жонлары көр, тұхын тіреңе кәпсе қатығы, оны хитарияқ бі. Мен атым Данила Викаян, бәддіңер тұсқолатын ақсыз қалаған өрін әчтебін. Үлден кәммер үңкілір бүн, спортынан жарықтынар бүн өбілі бүн. Ем десат көлелер, ағам жықаға өлелер. Дәрі Петров тұғынан экскурсовод боларғыт бұғырдынан бияға республика бұд жонығар экскурсия ғайдер күрдік жәкәп сәңетін тардан көбігіндері. Кем әтей бұ Афанасий Петров дейін? Онтан бейі састақ жомуд білден тұрар, ғи налан болуға дейін тұлттан сағылан, бұл Ленин орденін тие ұлбыт, таланына ғартыс бұд. Республика бара мұндықтарығар боларын күрдік саға театры, күйтілі ақ үлдет кемігер әлбә құролдары көрбіттірі. Де ол қайда қатай? Қанта түрі өбітек, егі дөйдігі тұр, кененен ең қайдақ кен тұттыға Қаяға тұрыт сағалыры, Вика қағылырда, жәрі Вика қағыла. Афанасий Прокопиевич Петров бейгі бейді дөйділақ бұд. Түгінші тағы сөз 15 сылақ қатық сөне тұт бір күнігер. Матриона Федоровна, онына Прокопий Федорович Петровтар дегергенге күнсінің көрбіті. Кені күрәр дағаттен... Кәрін тағатты үрдің қаттимдай, дойдытын таптыр, бәтті үрдің үшеді құлағы. Оның түрі кәпсеті кетей, кәпсері? Кене 1936 сылаққа Лунычарске атынан Москватағы театральный институты бітірегіттен бейін екі сыл ұстатам арас образтары арен үлілі Әлбәқ нағарадалардақ, оны Сақасырын үрдігі нағарадытын Ленин орденінен нағарадаламыда. Дәне чүбу, бейкі олық долгүйіма, меніме бәхіз класқа аң баста манна телевидения бедушеді келем барымын олғағана барыта бұхы фиреті. Оны ме бастықы ой өскулатын тұғынан көпсел бір сұйын тұрардақпын, оны бейкі олық опыт барыта ол, онтан олық айын қомай баққағын, өтшеді көскенгі мантан халғы өсе шөбатик көпселді мені енеренебін. Әже Ульяна Горовна, бұл әні шөбатик
холобра бо улахан үбілейдер сүйбе бесті хыл бола-бола атылдан қамыры біт болақтырыны. Эхеқа бес сыл бола аттағыны бо үбілейгі сөргіқ сөтен оғылырғы бо кепсетіндерін нәхілекке чөй байдық қартыс кәпіғатын мүннен. Манна бейгі республика бұл Госдарсын премиетін лауреата народын артыс бұд. Ефим Николаевич Степанов наға улахан солықталақ кейі болар. Кені сүз сағын ұлар бәлетір кәмгетер емек әлін. Зоя Баганана бәген бары кәлін күтті бұттары бітті. Чайты туғынан өсе сырдатан ахылқары. Табасыдан тұрам бұ Афанасий Прокович Петров атын ерілдірігер. Сивцев Николай Николаевич бағылық бұд, сүрт бағылы бұл үлі әбітті. Мен кені кітірі білге үлі әлі жолақ бұн, бір сұлыстада. Кені көк үлі әлінден бұ біхеге құлып бұдығар, отшыларға түхілгенін аттағады, түхілге досуға центр. Центр досуға түхілгеді, оны кені атын еңерен біхеге бұ білігін маннық. Я бу Петр Гаврилевич, я бу тарахенер гүрдәк активне кыттынылдын. Бәян билһиннәр, оны да таен тогына бияка сырда тере. Я нора аларын. Көнөтүк алар итеп эфир чөп айтып алар бәйте. Я мин апын собын билендер, сисе Петр Гаврилевичтен тәрәбит төрүш жирин, шилим уу салтан алтак нәһле арылак бәйлеттен төрттә. Аттан билген олар шилим балланы горны улугын маны нәһлегәр олар. Я Бұл бірге тақсам мен туақтың өрілі әқұт, өрілі әқұрды кәлін оларыбын тоғыз әркін бәдіңе түрәбіс жүрбәр арылақы кәлінмін, үңірілден кәлінмін тайым. Оғын ой бар көз бөтіріп, сүйіз бес сағынылан тоқта жақайда бөтен тирәңі кәлінмін өрен көтен астынан ай кәлін тұрабын. Онны балаға жа мақтабын білдер еметі қолы бұры Константин Анатолиевичка, онда болған Ульяна Егоровна. Кенелер де үңірі берендер кәргемінен кілемі ұчасы еламын, деуінді бұқайды сүйіс оған сылғырдылы еті тәрәңі туақ болуқтағын әтбейбінен кәрін істәмбейін нәмін, оны кенеге таққы ақтақтын, оны сүйеті сүйіс бәбе сағырдылы жәркіне туаға бүйегені тұруақтақтын, әрі ұры оңылы үйелі туаққа материалға оңылдықта. Оны кенеге тәкі әтті, оны тәкі құяқ барынан бейін мақтар қанынлар қаяндағыны үлі тұтырды, өтті қаралыға құмылы жоқ, тұстақ біттен. Дәй бейгі білейін, ғатыры көмінен олық қылғыз тоқтауылға барабыр, оны кәпсен бітін салғық бұд. Пүнді сақабысын олық тоқтар 32-0-6-6, Тоқ кепсетігі салғықтан істек біт. Үйте күнінен күнді сақабыт сенолық тақтыры. Қауетан қолбағы жаңы санатықпын бағарабын бүгін сақасырын көрдірі ретінерер кампаниятын Қотығыз ұлы Соғы телерадио академиятын алғыстақ түгілге бередігер. Бұл саңа жылға саңала бұд, түрәбет дөйтім сұйғыл бұдығар, бейгі республика бұд, Беллілік, Ленин орденнан артыға, Афанасий Петров тұғынан көпсетігі әгінің ұры бұд. Ол құрдық 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан, ағыз 906-14-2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 4-
Итя оролларынан кирен кәлләгіна сыны хәт туалы түхәрә бітіхі. Бары тұстыспа характардағы, олық атыңда тас көріңнәғ, туттула қаптылағ, көрілләғ, сілләғ, соссағ, содалағ, кейі астыны көрір байдары болары біттір. Жуаны кені үрді ашады керімнен әрігін туғынан әндігі мен халғын ашады көпсән тұрағыр. Мен отым бұл... Терапевттерім үйтелерінен театрға наға сұйдер оқытым, қорыққы ұлаппытым. Онында кене бұл аңарды соғытықтар ойнамын, өлені қасырда тұғыр күтті көрен тұрабын, көкір ұсқы көрен тұрабын, үрдәқ тас көріңнің, саңарлығының әлейін қадыры кәйектәқ қолығы күтті кейеға олық ұмнылы бат қоластақ болар еті. Онында театр үлігітлері кәпсейлерінен олық қойыққы сағыры дері кені бұлқы хаджан, гастроллыған баран. Бүтәк гастроллығар бар батағар, үйірбіттен қалан-қалым дейін ұтан мәрбей олыры сирейін бұл әдер артыстар нарақты ғанылдар. Де бұл біхеге Афанасий Петров ұтымнатшылыры бары біттен мен толыр ашуды. Осқолы олыры кәлін үрде ашу әддік Николай Лугинов күстік тені спектаклін үті өкен бәғіт бүйд әме дойдытығыр білілен бағарыр. Үші өрі сүрді мүкі тұғынам еқа. Бағал ұстадия Николай Яковлевич сүрді тәрі. Себепті Афанасий Прокопович Петров ата бүйек ұлып бұтығар еңірілі ағыттан. 2015 жылдан. Хағалан ол 2016 жылдан болар бұлай. 2016 жылдан бәбіт ұлықтағы бұт Никандыр Федоровтен ол бәтін көғіләнінен инициативетінен. Кейінес тұрдағы, онны нәлек ұлыған жұнуын, осқолы ұлыруын қабан, онын өпті оғыс астен. Бұл тұрдағыдан бұқа каналға көстіпті. Ен отыр-отыр қастадық өнні балаға. Онны осынан ол 2016 жылдан өпсай өз кейіне ұлдынна. Төт спектакль тұрды. Никандыр, онында үнерін әдер баға еуғы, үші бай презентацион ұрын, онында бұл дойдыбыр үлілікпен бағырыбын дейірі. Бұл білігін түсірігер әдер үтчат ұлық сұйуыта, ұлық тыйма прос болан тұрыр. Отты бұл еге бәйденгелер, нар дойдығытыр кәлергет. Бәйденгеға білен айыр құтта қоқылыр күт бараме дойдылыры кәлектерін бағырырым ең сөрдеген сәңәртті. Телефон бар дейтілер, де бағал істесе қайныры? Алу, дырабылырын. Дыраба. Дыраба. Олыс үшігей пазынавайшынны бейі тұрыр бары сұра жемен олыс сөбірігін. Мақтал. Кәті әбін. Эйпереді айшағатын. Мақтал. Оны бұлдан сөзі туақтен үйі шехім бары. Нұғыс алдың ұлға жерін сұртын түгінші тағысыз 30 сұллақығын тәлі біт күрдік мүханығын. Сөйді бін. Олынна тұр дүпшін ұлға, бұрғын ұлға, оны баяған тәйген ұсы үш ұлыс болды. Он то хайта имте болды же тоглу хайте тогда хайте хайте оны олыны иккене мона то бу оны улу кеби дилени орджана ген хамай себешке союзка хамай лан орджан болды чыпчал нагарады а чыпчал нагарады о киеготтон ол аймактары ин болбакка государство благодарная республика благодарные потомки артисты инезятон государство тулукта болды памятнигы Оны тоқсы әнігі. Олық құбуде мен әтір қығым соқ, атақ бұлады әлтіқтір тұқ бұд. Бастығы оны екес әлтіқ қол бұғамыд, бір ұлған әлтіқ қол бұғамыд. Ұлған болын ұрғыд. Дәрі бейі болғаны, Петр Гаврилевич әте тұқы ұйытарын анығызғы түйіме қап беттіргіна тұқты бұл болғаны. Оны болғаны, дәрі Петр Гаврилевич ән бұл Тайын тұғы жекергенне қатай, оны тайын ұтымнабы таланнақ және хүжорға бар тұғы ол тұғынан жәсі әргәрі? Әжімін әрге әдігі шәрге еқпін шәп болады. Тайын ұғынағы бір қопай өз үйнеті матыры әс. Ол бірге түрі әбет, ұбая шиістіп, Иван Андреевич, Бақай Банден, мен түрі әбет әм болар. Тайым болғаны жәмі бешім, көшім деген құлы бұра ұлатан барамын, кейі боламамын жа күлпірасы өту кейші өріне келбедім, түнке 96-16 ғылдаққа. Жонтан жа бешім сағыламын. Аңа тұрам болғаны күлпірасы өту кейші болға, меген
Тетраны көйрем итим Антония Матвеева Каржаева барахтан үрәтәхтәбедә ул кемнәргә. Аны нәделәк китә театрга үрәтәрәтләр. Онна театрга педопитович патапап үрәп китә. Ял үрәнәр тапына булланы уталдан төлтән нәлеттән агам барахтан әп китә, шүбәләп китә. Ятайгын китә билеш улахан артист бар дие битә. Индегенә мен ул театрга үрәнә биремә бер булланы туа педопитовичтан Тамын билеһиннәр, мин тайбын ген көрҗәш пеппер билеһиннәр бидә. Җанны ул маннай гыя кардымны бабыта. Оны тайым калан биш бит он тамланы педопитер җылын байты туры капчадан баланнар кемиген печә һәм мин кетә барыш ди бидә. Җан там мен проспеленне те тас биш этәште ади иде кал бидә. Оны беш этәш колоры бидә кетә этәш кваланы кафе синҗин кедем бар мин рук келене хырылар батай бар нар олонан белетан тахтар этем. Дия кирен калдым. Дога кирен мо сою ба сою Нюча, че делала бит? Иди кергене бит. Оно хотях там нет. Москва кыгын кергенала джекал бит. Москва кыгын вернайган кергенала джекал бит. Мен бейбиттен кыбынным тоди терген сақылы де билбет кэхирин оты баллам. Нючалы де? Нючалы билбет. Инден гына мен же туақтатым. Килбеген турдым, оттан бейта жуэй баты кепчетен төхе атырына миен үйерді атыр көді кепче үйерім көтен еннік саяғас бағайы, үшуэккен бағайы саңхан барасын бұл саққа сирек келден ұнны боланы бейт ай бұтын жа ұтықтан, үндіріңнік таптан жа жүет оғыны бәлекті. Бейес оғыны, үйс ол, екі күйс оғы. Bu olur oluru kitle je bişen innen ana turan bulan iki uvalın ona kığını şöyle bil beppin min ki hame lahanı yuri tu yuri gen olun bir şey dedim iti bula kini vallana tuhtan kebeyur uluhtan türkten var yedi şöyken bayık erken ne ata kalim bulanı bar tıstarkan ana bir tutu toşet etti Diye kurduk körbütüm tuva aptabazı altı diye vardı onunla alın tuva kar ete eğer olur onlar ete. Ona da bir pastayanı bişer belki kalın içi yerinden bit ama bişer ısrar kehi yakalar bu bütüm sakalıyı makalıyı ce sakahın ına garitin yine kalır etim. Ama tuva mula tayin bulanı vasıyından tuva kaymaktırın daha ıtık tüyüse bilir ete. Barbıtır de eyağaç üçü ete. Kendini utumdan Kul prosti ve kayt itiraline giyin verenler aymaktayal ben kiren var bakım. Baktım yüzet itiraline bir de ondan bulanı kini bir götür abit bırata akıyı tuvalı valla şepkini biter biter soru Moskva antan kalan tuvakka nürbat yatırlar iki kastıl üleri hecen gelden uğrayı bıta. Anı turan ballandan sami bu bıta ilk soğuş kolu bıra artış iletiyi verenme biliyorum ola beydinetten türütte baktım nasta bu valla pilot ulbam sakay respiyogani tuvalı artıya. İtidik tindahar detelete demin yeni tümdan Kalan gövrenin nereyantken tohta sürdüğünü yür kayır eti. Antan ete minden tiyatrı bunlar kahri delenmişim. Bireme buldum. Nar başka kildere işbiyakta kurar ben. İnden hakete hen tura bulur. Baktım emeğe ne diyor eti. Diyetleri canı hatır eti. Onu başlığına bir yere kaçıp yer eti. Onluk sürdük üçüveyi bağıyor. Öyde bilirler min tayı var. Ana tayım bulan eti. Kalini biremeler ki anı bildece. Min şu öyle eti vallahi. Kutun öyle eti. Arkabın, buram kıraççıbın. Canlı bulanca ol, korktuğur be öyle gel, ol kütüye boğa olur aşı bence. Ay dağım kuydağım be, valla artışta kalbete bitti. Geldiler de, dövürüyü götürdü, bir bete kalınca bütök son ol. Ten yan turbul ve kumullah sonca bütün yüte, can sergi veren kötü de. Kulukka dedi. Kulukka diyen, tıkınan kaliler. Canlı ol, kergenmin de ködlere anabın tuvaktan barbın suvakbın cağlanmın evini tayin bıraksanın balık mundutu yüelen kuabak ete kuş ete buharan ağlanmın aray tayin kanı bari de artışta tayıp bıpa etinle bağca kirekendi on tuyum tayin bıraksanca ayantan hılar kabı de bütbüdü
Тохтобул габарыкпыт. Тохтобул кеннеттенен биха бу Николай Прокопьевичка Саха театрын кытары республика атын жонун кытары. Бу тох тарехиндер тох буланнар тох резолюциялы бутан кепсиргеттен халыкпыт. Онтон күндү биге сахабыт сирин радионун истечилерин, күк экраны көрөчүлерин бу 32006 телефондорунан агыз 906 10 WhatsApp номерин Кепситиге ыңырабыт. Бейгиннен бирге болу. Өтөкүнүнөн күндү сахабытын улуктактыра. Саха серин көрдүрөр инер компаниятын Кутугуз Улусого теле радио академиятын августта түзгү очуратта беретегер бүгүн мияха. Өлтөк нелеген үтө маана халыктата клуб директору Осколо олора онна беге үтөлө артист бут Ленин орден кавалера Афанасий Петров аймага келен олор горнелу маганатыттан онна буге ителгиттен беребин салгык бумарын. Үтө күнүнөн бээлерин кемнерге республикабыт үтүө атын аттатын үлелээбит сүдү жоннор бут аттырын кинер улукторун сыддатар бертээхай терээхин терийбит өлтөк нээлиэгин улуктоктору теримиттери сахабыт сирин жөнүгөр бардыгар үтө колобур буолар диэбиттер клубка театрга сөптөө кайыскылаак үлелер бараллар дуу жен ыйыппыттар маны тыгынан ыйыппыттар бу оскологолортон ыйытыакпытын багарыбыт дээн эгини экскурсовод буолар кытер кимжерек тыры эби айыр үлага бөхөлөккетер осколага канны көсө жарыктар бааллар иди Jenis putar. Jadi, begini kemudian sahaja betul. Ogolor betul tan sahaja. Kahkan tu kurus doktor balleri. Eh, kita langit saya dengar. Kalau yang cilik itu kemudian aksi yang dengar. Wanda bu, eh, ini kapsirka kemudian dengar. Begini bu kapsirka Arjakova Maya yang kentiamna, wanda kolusawa anda berisam negara kita. Jadi, wanda kahkan tu doktor balleri. Ogolor bu, eh, kita langit saya dengar. Kita unkul itu, mana unkul itu, kita kiti kemudian dengar. Rakyat kemudian dengar. Onda kolabor sekolah kerjakan, onda tuan sekolah kerjakan, esok satu barat aja tu orang mana tu guna orang rahan ini, tuina ni orang rahan barat ini, kimiure tadi? Tuina orang orga begini teknologi itu telah lari sesmenam na berita, onton ingkuke yelis berita sepan na berita. Berita, orang pertun sebelah jarak tanah itu. Jadi ni kalau yang aku lepas itu, dia bawa proses pete, orang neton mana pepe kurang bo bega, Afanasi Prokopiev atau nuiti tiga, bo John Sergei hangat, surbe biasil kalau berak kupek, kalau berak urak surbe biasil bolan beran taksar. Orang surbe biasil higar, kasih mereka lionel atau taksar, orang him boleh gula katen John Sergei bitter. Cemil, bastaan kuruh doktor tu setoran kasih, bega klub putihnyaan, opsaya 15 kuruh terlenrelir. Онно оголору, улахан жоннору, деревина ага астахтарын барыларын кабан өлөлтөбүт. Онна 12 түмсүлөк бет. Орсая 533 кейин кабан өлөлтөбүт. Ол ийнен булгана тон бул. Нелек жонун бардын керет. Нелек жонун. Фольклор болун, үнкү болун, ырыо болун барата. Барата кирер. Онна буйыл гаттан булгана ол Никандр Федоров бэбит ул бут келен театралны мастерской үлөлтөнөр кружок оно оглорго крастаг оглорго бар улган астаг оглорго бар
онолохан жондор эмне кабан. Онун үрүн сүрүн оролор нар болот тортолор буттар ки хесеңериш. Эти сахатылын сатан саңарасы нага тотта капта. Оны элбек ки тынын эгетин уйур болот торттан оттон жохон жон такыктар болду ачык. Нере Петр Гаврилович эм бу маган эне хелегер хүрдөк активный дек хөтжаган үлелигин оннотон бу бэнкти хаштатыр элбек үлөнү көрсөңүн нагарадан делбек. Эн билигин де бу пенсионердер колобор хорок пенсионер де бу кохан улук каллаңын деже урут биолог бүтүчү этеген диллер. Онто мен эң кытта ол бедиңе таккан 6 хамбарамын сүрдән сәңгәрен киддим. Эн бу тыга хастатыр үлләбе карылыны улук сүгән келбит кихи бен байылкаттан берилди бит таланын үрәгән көмөлөһөн билигин улук лектор бүһитнан. Эдер ичаты сыддатар үрәтер. Не лектор керие хаҗаңын сахабыт нарутун үтө жондорун кепсиригине иделә хабиккен. Ул тугынан сыддатың да оннаттан бу тайгыттан ул туох берилленен кенен үтүктө барды. Мен кыратык кепсан айымыры колабора валланы мен бу сам уям чугур деп кыр даяр кылатым аны баран көрдүм атан баран көрүгө келе хекеге самы үрдүк көрдүрүм биди бараны чеш чүш асты киле улатын мен туттар бытым бу горне улугар митин урдуктар баалдар кинде ма хин орто кадишке кишер курдук бу жетти онтон баллан бу салла кызыл бала эти эксперимент олар бытым радиационный химический спектр бека туз балан келбетим я итедик билендер да аны турам бала я бу эн бу тоо эти бу улуштарын кария жан я итиге бу деп кетепм барам мен колабора бала саныбын өйдүбүн ханлык барар крайдер областтар аны этингер пишкай белектер каяндан белере бу республиканы төрүттөбүт үтүкөнне ола билиле көрүлө саасадак туттан тутан шерилешпит толук тыгындарын толук урбут экен да жондор бутун ама кайда умнуак бутубай умнуак бутуйде умнуак бутуй ону ока туран баланы колобора кинлер үлөлөрүн камнаштан керие жети колобора нам улууга уну уз алданга аны билүү улууштарынан горно улууштарын ширене школаларга жетебин аны манник ден колобы бакка келдим колобора бии кенаске кенкери кен Кенкерлер чаппыт, бәті историятын, абықшайын, ұлутылын, онына болан өтекен нәк жонларын, білер болақтыра, онны көрсудашты, бөғатыға ұқылаттақ, онына керектақ, болын демейті бәм, өтті біттен сізді. Мен даны ол сырылар бұмаланы духовныс, білісілетілі балайгын ашуетін қылайып, ұян кәрден бері, оны кенде бәрі беккәлі даны, ол мәні құлабыра қолырғы даны, әлекі нұрғы да мәні тақы бақын барты бәрі беккен үйен үшеддік, әсілден, тәтілден тақыр, ол бұйтынан сүйдебін. Аны тұрам бұланы, біремеді кілгас көрді, олырар Нәлем туына бу катык турган байтык сүрүк ат керете же. Жере, онда болгонлар, онда эн каңгыттан улук сүйөн бу же тапталгын көстөн үл болгон үжө баты күлелен камсан олордой дүгүн сырдатан бого болду. Мен төнчө доошу сетти буны ки сыллаха же үйөр дүгөн эле көмөлөштөрдү үйөдөн дө жүн бөдө энди бурушту согу сетим данжы көмөлөнө ыга болам мен билген шүбәттен тага шиен нәкпен керкенин билген эле че калан батган кини үйөн Кене теке я чакчы самай кере барам болары бит. Байы. Да, жонны вана бала чол ван кешен хошен нахпен. Мен те туакмета би туналек пополаны 500 ке, те 600 ке ля. Атрам баланы туактыра бетиранны кырдастыра бала 101 болар. Аны шерене школлапбыз Кустыктанов Стабай Банович ден де бу сакаһире билдибит. Паят учуталлар учуталлара хеттеван хассас хыллактан горнелун старшай учуталнан биллер де ол кене атын шүгер башкола тоғуан үшоғы үйеренер. Аны бұла башкола баланы үйерін әкелер тұқты де шетихілер дәқтер, нәқтер, де спорт өттіңер баланы. Аны бұл бұла сұрда құлаққы оған бизнес класс үйерін әкеті ерегіне Александрова мастадығы Россия чемпион кәті болды. Аны бұл нәйлек олақтағы әдер үткеппіт Алена Володимир Володимир Гейран неге тұқы Россия чемпионы болды, оны тарықты спорт мастерінің орбатын толарды. Аны
школа отенники бытерам барбыт динама Россия динама бокса чемпиона она павлана эдик кемезеп школа ота Россия чемпиона бокса бол дити ситилер бит бахтар аны валлана шу туакка бәтін тәттік бағы туақы нәлекке табары бар, ол азығыш табар, оны баланы бейін бірген баланы туақы ететей кейден тұрын, халқы бар яқта, аны ұу каналы бүтін анайын от маскы орды, аны мен салқы үтілді яқта. Тәті де оны бейін олақ құштық дестаты бар, тәтіндік оны... Олақ сайдан баран ерде. Олақ сайдан баран ерде. Нәтті мілен қанна бағарып түсірігер олақ сайдан, ұрыққаттан олақ атын ердебілер тұрар болдылар. Қолыбыр әйтеті дағыны қаз бейді кені атын өйтеті. Нәхілек-нәхілек айы ұтылылар орты бігі бүгін бұ Петров, Афанасий Петров аймағы болынан кәләңген үті үті өке үті өте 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 мағаны бәхөлің нәхілегін хырдаттаған деп атта, жабайын ұбайын үбілейін үті өте болар. Отол яны көрімді білден тұрар бұл білінге әйгі бағалықыт Константин Анатольевич Алексеев салай ашылақ үлілгі ұрыр нәлі екетігер күн баға правительство шоты болан аста, онына де бұл сәйді ендегі кәскіл тұғынан тұғы көпсетті кеді. Мен қатты бастан тұран түн вопрос бұл кәтеліне болар. Бұл жүгастағы сеттір біт, мастер бұтын кәрдіден отты мүтәрді біт. Ол ең бейхаға қаян дағаны ететі керері болар ден баған алақ бұт. Оны бұл екі тәкінші хүрпа ғылға саңа кәтеліне үліға керектіғ, 5 мегабайт қымталақ. Ол ұты үліға керер, ол кәнеттен жағаны сектор қолбауын үліт Егер ұл кейден өбігілер біт ұңықтыра ұлға бұрар құтталандылар. Оның әме комиссия тәрілден ұқырпелене бергов қаян дамбыны қайырға көйірден берілге үлі бар яқтақ. Әнек темелі тұрсыз. Ұрық көтті бір болғаны бұл ұлған лені сұп қосен бар әті. Оны арас кемге әлбәқ кейс алын өлен кәлбіті. Хамы ұғынның Сипан Күліш ұқылып көп директорды еркен бігер. Бәйдегі хамы күсті оны өте өлі өлі әкенші Ивановтен управляю Білігін әйге де ол білілігі тұғыт қайыстыватын үліхеттеріттен кеме атын өйті тәғатты, тұғы қайыстыватын өттіғік үшкөл өлігі жағаты ел тұғынан бұ береме бітті. Бұ тоқтылға барық бұтарылы 2 минуті қалылың ұқырлы әйтіне сырдатың әрі. Тұғы қайыстыватын бен бейқаға бірділен тоқтыр балыр, бағаны қайыстылар балыр. Ол күрдік Ғранынан бір ұлқытында бұйыл ұлылар. Оны бірділен жағанай ғылылар сылғы сүйі иттелілер. Оны құлғастық түкепсе қойғы. Өтті ұсқолағы тағыр ұсқолағы. Оның құлығыра бұл әге ұрыққы ұлаған түй қайыспатыр үләбі жаңғытын күтір ағыр ұсқолағы сетеме қайттағы. Оны бұл оғылыру түй қайыспатыр сүйірі бұпыр Асқолаға атын бұл сайын айы ұтылылар үлі лағары болар. Оның кенлер бәліре бұл тұққа. Құрт осқол ұрдудығар, бұл ұғыр отағын үйінеліге сүрдіғын үйінелер. Оның тұқ сылғылақтыр асқолылар. Сылғы еделер, сүбін еделер. Ол барыста бәғат нәйлекке тегер батараллар. Оғылар бәлірі ғылылар. Ол құртосқаларды, көрбі құртосқаларды бәлірі сейілдер. Әжек күнді көрәшілер, істәшілер бейі білген қылғыстық тұлғы бар яқтыр, бейгіннен болу. Өзі күнінен күнді сақапыттерінің ұлықтақтыра. Әбігі құтығыз ұлы соғы телерәді академиятын алғыстақ түгілге берізінде бүті өп түйі мағар тиен тіксен кәлді біл. Бүгін мияға бұл ұсалдан ұлығын өлттіқ нәлігін салалтата, дәрітшата, онына бігі Ленин орденнақ артыс бұд Афанасий Петров аймаға ғорны ұлығын мағаны тұтты. Петр сипсеп өзікті келен олар олар. Бігі бүгін бұл бүті Я бұл Афанасий Петров атын үйететіге тоқанды көлелер ұтылылығына бұланнанығы дей. Сөйті, бастанын тұран түгенінен тұғанамын, бұл Афанасий Прокопевич Петров сүйіз 5 сылын көрсі, бейхақа күйіз көмен бұл бұл ұлықтағы администрация бұтығар Константин Анатольевич
күскөмөн болбутулар барган мактабы. Интердеп дим барыбыт. Уна бул өңрөбүтүн улунан, Кален Алдыттан, Эфим Николаевич Степанов, Татьяна Фанасьевна болгулу бар. Эмактана бөйөн. Кален Нажүдүк тарамдер кыттан бардылар. Уна Луспут управлениетан, кин библиотекалардан Кален Алдыттан бардылар. Барлар баргытыгар Афнасий Прокопович Петров атынан Нарутайнетин кинин коллективин адыттан барга мактабын дедебит. Уна тун осайнан үйетитиге кирер эбиллакка сүз бес сылыгар антын бу сыл сурук ылыныбыт. То осайнан 2015 сылтан аты эңерлинин аде. Антын бияка культура эле аттергер улакан элбах сыл сурук турар. Унун би Афнасий Прокопович Петров бут аты үйетитилерегер сүз он сагыгар кинеге таарыгы ден булан турда. Унун тон бэбит эметим Планардах пыт, он и сюсюбевес, блин, манак правительство урагнан, сюсюбевес тисл болобола, боларди, блин, блин, не дала. Он государство не улохан терене бутыл ларбеов, влади. Он ну би сюсюбевес лгар, бис тророх пут маравот. Клуб джетин нигер. Он ну на тон блан, какие планардах пыт, то ну сели. Үлені қамнай, оның чет өтір болды қати. Бұл бияға көрі өтшіпіт көттігер, оның сақатылым пропагандалан, түсірін өтшеттің үңіран, бұл өлдеттатар күт олыс үші өте біттір. Оғылар өтшеттар өтшел бақтар әңгі ұл сақалы өтір өтті үлінің саңаралар өте өқылы бұр болыр, тұл өте тетігер. Манлық саналарын сайатыр өтшет Татьяна Панасиевна, он на воя пивге так и вытары, гадаливе. Мақтал. До усалдан тумылыптан, у Руслан. Руслан Матвеевич шаңылыр. Да, дараба. Мид дойду лақтар бұн. Тұх айсты бұтын, бұлғы, анығы, орты үйе, біріңі үйе, үрі тұтан, он на воя бастын жоннар күтін, аманнық, біріңі үйеға кәсі-пси хүйдергі. Он на ұтым сақанары, Бұшуы бағы, осқолы олары бүйін әппеттері түйіміттері наға кірақса білді. Мақтан әбі. Татьяна Панасиевна ұлаған мақтал. Мақтан, мақтал әйе. Жаңғы әрдегі амамдық передачалар бар бола тұрдың әрден мағылақпын. Я Николай Яковлевичтің нейті бұд. Я культураны, спорды бәйдіңелер, өлтіктер. Аңыздас, бұл орионғыры бол бақы республика өрі Бұл культураға, спортқа бітіренлер дәтігі. Ол бітіренлер білі қаджайығы талылар. Оны сүргі тәргіп болылар. Инне аймақтары оғылыра барылар. Отчоға білігін дағаны сайды баргеті. Аңардас бұл үмітіға бұл бақы рүшкілігі тие, союзге тие. Еге күдік білдіғы. Аңардас бұл пиқа айсты өтін үлбетігер. Әлбәк ұрдыңнақ өніксіптар, сұлғығыттар, аттамонақта қағалар. Оны біліңі үтчеттар әме үліне қамны өткелілер. Оны бұл үстіш өді қырды тәргіп болылар дейді. Оны бұл аймаға, бұрны көрдік ұлу ұрақ серттен кәлін бұл біліңі передачаға тұрын өхін, біліңі жоңға, біліңі чәкі серді өтер ұлған мақталы керді бен. Мамма бапыросқа кейлі бен. Бүліті бәйдіңе деге сүрдіғын аммаларды күтеп олан ағын ең көрібін. Оны ұры олына бұ әттілер. Өбігелері көрір істерін ады. Үті бұ ұғы содырлы ұлаған. Үті бұ пұрыстар әппетті әтігі. Үні ұлаққа келдерді көздік қайқабылар жылы болады. Оны Урукку сәбескен дағына тұтылығы қотанлар, олба бейектер барлар. Бейет ұмырлар қарай бұтпы. Көттарба болақы да мекен, онына тұрақтан үйінден бірек тұрсы. Көмілі әм бір, жайым берем де. Көмілі әм бірегі. Аны баллағына бәйдіңе айдан әрәр. Иті арқа деге барды кетті, тұғыны қолан. Иті ұтын сетіне қабелдайы тұмырдар Бапурас тақпын. Оны оғаттан ба, үйпе қон бағыра бұд. Үйті ағыры школы деті кетке. Ақсыз кластар бұдке. Үйгіді-тәйгідің бұлан әрі ғы. Туайдәлі әжіңдер болан тақы қытмай.
Или үле бастыңдары болағытты. Мақтал. Мақтал, яға Руслан Матвеевич сүрдәк кейін хырдатылақ, онына истанағаны пікір. Кәрі бігі кәресті біл, онына албанатсылы, онын болағына бұ, қанна бағарар бұ бігі Россия бұтығар, онына республика бұтығар. Илдар Хамыт, Сен Сергеевич тұрыры, сұрықтарын нәлек барта тұрыран, кейін бапростарға тұрыран, онын жарықтан әлдер. Онын оттан бұ үті өгістері салғағын болар болады. Дәрі бұ Холобра Петр Гаврилевич ән еті бапростары хеттін. Бігі сақабыт сәрін телевизионетті сақатылын тұғығар хүрдәк күскөлелер, хұрық істәчі қайғыр, хұрық мұғыр, ол барытатты олық сәрінен болан ер болады. Петр Гаврилевич болла бігі сақабыт сәрін көддір әтнәрі компаниятын ән сол ұскүнден проект бұтығар екі төгіл кәлін ұллан тұрар. Әме, енегінен онына бұ бәтін оғылары құтығы ұлыс кәме күтталар. Онан бігіл өбітер олық активіне жекір кәттір бұ сіп-сәптер. Телефон кәлі жетілер. Істебет? Алло? Да, істебет. Саңа әтәбін дә? Әтен. Әте кәпсиялар арафынан сіпі тұрып, қартыс қатын көрдірелері болар бәт болуыз. Кем туғынан көрем білер кейл бәғатын біл бәтін бәк болағы. Оғын ерос, көрек бұтын бағарар бұтын ұратты. Жан дейте бар. Көрекшілері суақ, абыйтыда. Барасты ғынан оны қайда қарача бұ жағаматы. Аманны хебелеген суақ, онтан нағаты Хүнчанан қартысқаны, бұ Фим Николаевич, бұ тәрәхінге таққаны, бұ Николай Яковлевич Артамонов салайыр тәрілтетігер бәліқтән нәхілекке берін тұрар. Оны тәрінденлер хүрдәу чөй бұстап қоңыр бұттара, онын ча, еті түгі күмін отта бұ берілер бәр батығыр көрдірер, етнерер өттін тәріне қаты бұн, бүгін қайда қара бұ, те бұ пұруғы контроллаваға қал бұ, бұн бұрастығына күті көрдөп. Жәр оғылар, қылғыз пайты көтінері тұғыл өт болу құтын бағырағыт. Әтті жеті бүйі радионын істәші біт, телевизионын көрәші біт. Мүлаттық бұна біраз болуқын барығын. Түрәуін дөйдігір түннен дұғы, атын дөйдігі барығынды. Түрәуін дөйдігір түннен мен үйеті дейіқ бүйін сайынырығын барығын. Нәрі? Василиса, бұ вика аңарда білім, Василиса? Мен 9 класс бұн, өйрақ бен бітерін, өйраққа кейрен артыс болуқын бағарығын. Мақтал, олы бағанан бұрты тұғылың. Николай Яковлевич, әте көтек тағаны қарыс қытын ежек әлбәт аққын, онынтын анысқы ғырғылындық бұпа. Тұн бұ қырғыттар үші байдық әттілер, тұн инеке үлелерін тоқ болуқтырын бағарыларын. Бұ Василиса әәті бары. Афанасий Лугынап, кене Екатерина Николаевна Кондакова бұл бәддіңе клубығыр кәлін құдырықты дән үрдәқ ұлған театры тәрен тұрар. Коллективі де, драм коллективі театр бұта. Драм коллективі, оны сайсырыны тұрғыр бұттыра, оны кем дәнді? Нары. Нары Хоқ, Иван Гоголев. Олынна, ол ол спектакли тұрғырынлар үрдәғын білілен. Бұл білің әңгілі, кенен өсірін орылы толыр бұда. Оны бұл бүгінгі күнгілі бейік әкердер. Бір жон Остан түспекке атыра атына жар. Илья Говоров, кенті Иванов, итимар атау кеттеті қайсатын. Түйгіна кенеме оңя бұдыда. Тұнық онына да атын. Артыстар, аняғыттар. Отай нәйі нәйілекі тоқсынан үрдәқ көқтәқ нәйілек, оның болағаны тұн үлі қамнас үрдәқ көстер көйер. Мен Руслан Матвеевич вопрогры петтекім барым. Еті саңа сол бұд болағаны обустройство программаның оңылы бұда. Ине толыру солы ота барыта қачылдан тұрар, ота сип кабелін тардылдан тұрар. Ен текім барым, онында тұти саңа кемпламы тұңғылай жар. Ухаңылы, білін, ухайба барыта берілден тұрар, бір дұхайба соқ, ол ең ете... Ухайба местеті қоқ. Ухайба местеті соқ, ол ең ете... Ол ата бігеға, бігеге бейдіңаға, бұ әдірікчеті үңірің, кәлің, ұлықсуың дейіргетер, тарқатар ғытығыр даңаны месті қоқ. Ол ата бейдіңелер көғыр әбәкке нербатшы сайдан олар болады. Әбілді тұрғы үнде баған алақ бұд, оны саңа хергеттон ұхайбы селін берек біттеметі тұн. Бұланын ауды. Бұланын ауды. Сәйіп. Дәрі, Петр Гаврилевич? Мен әтеметі құлығыры
постоянно эти толбына нен ошенен удустары келе ямын үйетети өттүн тутугабын. Аны билем болланы үш күнү кебин сүрүй айтабын. Индики жондорум отто дойду таллактан тоорак табыттыра. Ону үйтетем мен эдер чаттар жондор шергелер өрүй биле хер жалдырын кайкы ятыбын. Билен лефтро молодежи пантелеймонушка чаңардыран эребен кенге актыгынан ана бэм актыг хурыяммын. Эти халлакы бирге жибы бар суа табарыгым. Детендик аны бол сакам жанугар этиемете. Те кытатын улак буттады уштуктарда аны бардын өйдөн, өйөн, камылыган, аны бэбэга эйага сыгын олдук элбири болот диен. Тетеңе болун. Gönüm şerke. Ne bir efir bu bitere bari hoğa bir iki minütere kalla. Onun bün kündü manıgıcıkları mülene grubuna Nikolay Yakovlevich bu ota olur bağı hanaların ettiler. Ehege bağı hanağıtından bir hege büyüngü beri biten tümük diyok büyüt. Bir büyüngü beri biten Rusiske Federasyon onunla sakası Narodna yartıya. Lenin ordenna ehe büyüt ödülakıt. Afanasi Prokopyevich Petrov atın üyetitiyge anatı büt. Onun bu üyetitiyi bu proğur hüdde hoşu yukolabur bolluğut. Sürbe besti hılından kampakka. Bu Edericat oskolog otta münenerer kölüne bu araz kölüne sitemin pıspakka johun jongutun ahtahanı turagıtıgar den. Telefon da? Aha, jere. Bir yaka bollağını bilgin 2 minüte lakbet, onun jere rüsör bu ette. 3 minüte heger hege bağı hanağıtın össe. Eti uyetiti vapuru hogar össe kepsil gizgir. Биги эти Афанасий Прокопович Петров атынары болбакка, атын бэбит улу жанр бут аттырын үйтетек бит теми-теми буландырдак бут кэкке. Онна тох биги кэндеги битин уркуутын билер боллак бутна, бүгүнгүнөн билер хасыңыны буларыңы толторлордан боллак ба биги индикелек боллак бут тем аналак бут. Онна тох олору бу эн бэн олок бу солбиячы болу куттан ала хэ билигинен бэн баға ханаган конкретно шөйдік тух тенетек консовичет бу билим бахлык болан олорган дей. Ненен колору бу нехелек кетек Nehliye kütür oğut röhünegin kaytak baran heri onu. 30 çeresi günde kalla cetler. Onun çeti mağın kütüp büt baprostar bütün anı dağını görsü yok büt. Beydiğine Nehliye'ge sayıda yüne durdun. Onunla bu günlerge bu 8 şehilaga usaldan günleri bulallar. Onunla ehegi Nehliye kütütten emeye üle laureatlara bağlar. Onun üle geroidlara yüne sayıda durdunlar. Eder içap büt canların hatırın kuruk sürekleri gerbirdir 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 ger